There we go. Now it's time. We're changing it. The new commander in chief, Mr. Trump. Haitian all for you, baby. On behalf of all of Haitian, we endorse Mr. Trump. Gade mon chè nan mèd tan de ap vin di an behalf of Haitian nou an. Nou wè grimas ap fè la, Donald Trump pa remè nou, non bon salopri, bon zagri bay. Nou mèm, on pren nou pren pou sot nou mèm nan. On pren nou gen sou nou voye nou. Mba m kwe Donald Trump pe yo pou yo fè salopri sa ap fè an la, non? Donald Trump pa remè nou vre, oh Lord. Donald Trump ap ten lèl fin président, la plimpe nou tout bak Haiti. Et nou mèm kap premye moute bateau an. Bon, Donald Trump ap mèm mette nou nan bateau mèm. La fè nou swim bak Haiti, bon salopri. Et puis yo kampe bien fier, yade ap mwen an men yo, ap di oui Donald Trump. Le Donald Trump voye nou an Haiti, wè nou gen bel ti vest nou sou nou la na pale tenten, oh oui, nou pou Donald Trump. Le Donald Trump voye nou an Haiti, se an bon machan dlo nou pral tourne. Nou pral piyate sou la vil lan, sou chan mas lan, et dlo nou pral van. Dlo, 2 pou 2 dollars, 2 pou 2 dollars. On sa msou lan se, mi machan, se fon la vie, fab, kle roks, digue. Si ap mi di, on behalf of Haitian, we support you, nan merde encore. On behalf of maman a papa. Ça fait mal en pile, men. Oh, allons nation. Yeux rouges.